Давайте наш приезд сделаем как-то вот символичным, братским, что вот вы приехали, как-то вот совместим все. Чтобы от этого, кто и на видео посмотрит, кто и приедет после этого сюда, чтобы получали только благо. Благо какое? Братское, да, чтобы поддерживать дальше друг друга. Vardır ak donun, sen yazda kışta giyesin. Kırmızı urga devresi, boran eterge süyesin. Orayda, orayda, rayda, orayda, rayda, orayda. Orayda, orayda, rayda, orayda, rayda, orayda.
يعملون الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على الفلاح طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع النور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين ساقه الله تعالى رحمة للعالمين فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء قوله قول فصيح يتحدى البلغاء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء أيها الهادي سلاما مع القرآن البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع جاءنا الهادي البشير مطلق العاني الأسير مرشد الساعي إذا ما أخطأ الساعي المسير دينه حق صراح دينه ملك كبير هو في الدنيا نعيم وهو في الأخرى متاع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا
للات مكان ليس للعزى ثبات. وحد الله ووحد شملنا بعد الشتات. أنت ألفت قلوبا شفها طول وجب الشكر علينا ما دعا لله داء. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داء. طلع من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داء. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير Братья, давайте становимся. Будем разговаривать, кушать еду. Алхамдулиллахи Раббил Аламин, вассалату вассаламу аля Расулиллях. Как ранее мы говорили тут, когда мы там разговаривали, несколько лет тому назад, первый раз в этот аул мы приехали, вот есть тут братья тут, проезжая по этому аулу, так посмотрели, увидев строение окон, мы, это должен быть мечеть. Прошли, посмотрели, действительно это был мечетью, ничего не было, даже мы обследовали, даже ни один камень с этого мечети не был, все было на месте. Ребята тут походили, нашли косу, скосили, и тот день мы попросили: Аллах, дай Аллах, чтобы в этой мечети, чтобы мы помолились.
Аллах Всевышний принял, но его сделали другие люди. В частности, вот здесь имам мечети Хаджи. Покажись, пожалуйста. Билал Хаджи. Билял Хаджи, вот этот человек во главе, он в другом месте проживает. Вот, слава Аллаху, вот, он во главе, и все помогли. И 28 марта, как вы все знаете, наши братья, балкарский народ, был возвращен из переселения. И нас пригласили туда, на этот праздник. Мы поехали с старейшинами Карачая, нашим братьям балкарскому народу, праздновать вместе с ними эту дату. И плюс к этому, там тоже такой же мечеть, один из старейших мечетей на Кавказе, когда их выселяли, этот мечеть превратили как вот это конюшню. И этот мечеть тоже заново все сделали. Тот мечеть, в отличие от этого, был построен без раствора. У них стены в 2 раза больше этого. Они реставрировали. Имам этого мечети, старейшина, уважаемый человек, приехал. Его сын Мицуна там был. И мы туда пришли, сделали дуа. И Рамазан, брат говорит, да, у нас старейшина мечеть тоже курмалук делает, открытие делает. Но по обстоятельствам мы не смогли приехать на открытие. Но мы намеревались, что также приехать сюда, совершить здесь намаз, сделать дуа, кто это делал. Вот, алхамдулилля, Аллах Всевышний, видите, как нам пришлось сегодня встретить именно в доме Аллаха. Алхамдулилля, вот это нас связывает. Но если я вернусь чуть назад, когда мы приехали в Верхнюю Балкарию и на обратном пути, когда увидели, что там творится, как они отмечают, флаги Ингушетии, видимо, видели, да? Флаги карачаевского народа, флаги балкарского народа. Эти люди, я на них посмотрел, сказал, мы тоже, оказывается, как мы не можем отвечать возрождение своего народа. Вот мои старейшины, старики уважаемые, видели. Вот, когда увидел вот эти флаги, я говорю, алхамдулилля. Я слышал, что из Ингушетии тоже приехали туда на праздник, мы их не встретили. Но эти молодые ребята были 20-18 молодые ребята. Вот они держали флаги, ходили. Тогда я понял, Аллах Айца, если мы так любим друг друга, ради Аллаха, между нами, иншаллах, никакой фитны не должно быть. Ради какой-то парнокопытной животной или, так скажем, лошади. Это все мелочи жизни, ради довольства Аллаха. Если мы вот такие вещи делаем, молодые ребята, но зрелые люди, я так думаю, должны еще сильнее сплачиваться, еще сильнее уважать, любить друг друга. В тот день я вам говорил во время выставки лошадей. Мухаммад Хаджи, Аллах разболсын, Хасриев. Я же у вас богослов, Мухаммад Хаджи. Харсиев. Этот брат наш встретил в Ингушетии, когда на Кавказские игры приехали. Мы без пригласительных, без карточек, без ничего поехали туда. А там все главы Северного Кавказа на открытие. 3-4 кордона видели, да? Вот так мы кинжалами все проходили. Вот он звонил, гости приехали, Карачая. Беспрекословно всех пропустили. Зашли в стадион. Не во всех местах так делают. У вас там полковник ходит в национальной одежде, полковничьим этим, как его зовут, не знаю, он подошел к нам. Пасканов. Да, подошел к нам. Один ряд сказал, встать. Нам тоже неудобно было. Всех в другую сторону поставили, пересадили, и нас встретили, посадили. И другая женщина подходит, говорит,
братья, мы узнали, что вы из Карачая, подходите в столовую. У нас, говорит, поешьте. Другие подошли. Вы к нам зайдите, пожалуйста, пообедайте. И я тогда вспомнил, тогда тоже говорил наших старейшин, что ингушами у нас отношение было всегда очень хорошее. У нас очень много нравов, очень близко, чем у остальных. Но балкарцев мы туда не включаем, это у нас, это мы единый народ, а там и чуть разделены. Поэтому, дай Аллах, чтобы мы все это продолжали. Кто это будет делать? Никто со стороны придет нам, никто не будет сближать. Наша стержень что? Религия и остальные наши адебы. Если вот так мы будем сплачиваться, ездить друг к другу, и никакие какие-то мелочи будем стирать и заглаживать, все будет, иншаллах, нормально. По пути Рамазан брат говорил, вот эти нюансы, старейшины забеспокоились, и от их имени я говорю, что такие вещи ни у Карачаев не должно быть, ни одного мусульмана не должны быть во время продажи таких вещей. Это некрасиво. Если такие неурядицы есть, об этом говорить на весь мир нельзя. Надо подойти говорить. Наши старики вам заверяют, дай Аллах вам, чтобы вы также были впереди нашей молодежи, вы уже зрелые люди, и чтобы они подчинялись вам, и чтобы вы уважали все решения, которые принимались до нас. Алхамдулилля, Аллах разы болсын. Мы, те истоки, которые до нас были, мы должны эту протоптанную дорожку, чтобы она не разослась. Иншаллах. Это что? Это вот так куначество. Будем друг к другу ходить, приглашать. Мы к вам. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد. Халид Хаджи, все, что надо было, все, что самое ценное, все, что самое хорошее, все высказал. Аллах ему здоровья. Иннамаль му'минина ихфа, все мусульмане братья. Наш пророк, саллаллаху алейхи вассалям, конечно же, развивал ислам, любил братьев мусульман, с ними тесно общался, но никогда не вредил и никогда за них не говорил, даже за немусульман. Не говорил. Почему? Потому что мусульманин должен себя хорошо знать, как ему вести в исламе. Разные у него были моменты, когда на него не нападали, когда на него разными этими не подходили, он никого не трогал, всем относился как мусульманин. А мусульмане внутри себя, конечно же, должны отнестись друг к другу максимально по исламу. Иначе мы разрушаем одно единое. Пусть это будет как здание, будете перед собой его как бы осуществлять, да? Пусть это будет как, что бы вы не имели в виду, единое одно мы разрушаем. Если один из мусульман ведет себя неправильно по отношению к другим мусульманам. Все мусульмане братья, раз. Если этот мусульманин ради Аллаха что-либо не делает, его все деяния не принимают. Все делается ради Аллаха. Если ради Аллаха делаешь, ты должен делать его как следует. لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, тот, здесь идет, вот здесь есть алима, хороший ученый, вот этот молодой человек, который и арабский тоже в совершенстве знает. Ля ю'мин, это значит не мусульманин, но его в шархе, в объяснении, он слабый мусульманин, тот, который если своему брату мусульманину то, что не хочет, то, что себе, он слабый мусульманин. Но пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, ля ю'мину, это не мусульманин, то есть, чтобы мы были очень осторожны. Во всех моментах мусульманин должен быть осторожным.
чтобы попусту не шло его деяние, чтобы попусту его слова не ушли, чтобы действительно он что-то сделав, получил обратное аджир, то есть вознаграждение от Аллаха Субхану ва Тааля. Ибо, если мы уйдем с этого света, на бесконечном жизни не будет у нас возможность справиться, не будет у нас возможность что-то делать хорошее, не будет у нас возможность, чтобы брату сделать хорошее и заработать вознаграждение или сувак. Нет, не будет у нас такой возможности. Все, что нам дано, вот на этом свете. Мы это должны осознанно понимать. У нас ни у кого не было такой возможности вернуться и справиться. Это мы должны знать. Все заканчивается, жизнь наша заканчивается. У нас впереди такой момент заработать быстрее. И когда мы уйдем, один Аллах знает. Поэтому мы должны быть готовы любое время уйти к Аллаху. Джан, жизнь, душа человека дается навечно. Поэтому это время нам дано для того, чтобы мы заработали тот свет и заработать довольствие Аллаха. Дай Аллах, чтобы мы старались. Конечно, мы люди, мы грешные. Но мы старались все больше и лучше делать на этом свете. И братьям-мусульманинам, и сделать жить так, чтобы не мусульманин, смотря на нас, сказал: о, смотри, как он действительно справедливо живет, как он правильно живет, как он красиво живет. Я хочу справиться быть мусульманином, или хочу своих детей, чтобы они были мусульманином и жили вот как этот человек. Вот так мы должны. Мушрики, пророк саллаллаху алейхи вассалям говорили: Мухаммадуль Эмин. То есть этот человек, человек слова. Дай Аллах, чтобы мы же подражаем пророку саллаллаху алейхи вассалям и делаем, стараемся то, что он нам сказал, то, что он делал. Дай Аллах, чтобы мы старались это делать. Дай Аллах, чтобы мы, каждый, где бы ни был, как бы ни был, знал, что Аллах Субхану ва Тааля его видит. Как бы он не видит Аллах Субхану ва Тааля, но Аллах видит наш каждый момент, даже душу нашу видит. Альхамдулилля, ва салату ва саламу аля расулилля. Давайте бисмилля сделаем. Если надо будет, выйдем. Что там у нас за окном? Солнце. Прекрасная погода. Так. Андақиетна молодежь бармыд? Ерлі алачы қабыр қарачы ғалимеге. Барым шорпадан. О, Казаннан не хапар бар есе да. Насколько готово, насколько давайте. Уже надо ехать.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, джамаат муслимин. Альхамдулилля, шукр алхамдулилля. Сегодня мы посетили мечеть, которыми сотнями лет вот этот мечеть был заброшен. В честь этого построения этого мечети мы пригласили гостей из Ингушетии. Приехали тоже нам в гости. Мы как гостей обычно принимаем. Курмаллык сделали, барашек порезали, столы накрыли, намаз сделали, джуму провели, поели, прокатились на лошадях. Теперь, иншаллах, мы будем посещать вот эти такие свои древние места. Древние места будем посещать со своими соседскими республиками, с братьями, с ингушами, с чеченцами, с кабардинцами, со всеми, иншаллах. И балкарцев тоже, конечно же, наших братьев. Мы всегда рады встречать гостей. Всегда рады встречать гостей. Это только начало. Иншаллах, продолжение будет хорошее, серьезное. И Аллах нам если поможет, иншаллах. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля. Такбир! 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 Аллаху акбар, валилляхи алхамд. Салам алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, братья. Хотим поблагодарить братьев карачаевцев за это приглашение. Альхамдулиллах, мечеть очень красивая, старая мечеть. Сегодня помолились вместе, сделали джума намаз, альхамдулиллах. Теперь в путь тронемся, иншаллах. Большое спасибо. Alhamdülillah отдаем лошадей и на курмаллык обещанный. Обкатал его.
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما
خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها لم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ظلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاسبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقكم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لما لأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله من معي أو رحيمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.